Okey, hari ini aku mau tanam bawang merah. Kalau dia tumbuh, bolehlah untuk bikin campur-campur, buat sup, buat telur dadar kah. Dia sangat enak, kan? Moga dia tumbuh. Jom kita berkebun-kebun. Isi tanah dulu. Okey, lanjut saya mau tukar pasu ini bunga aku. Lagipun dia punya tanah pun turun sudah pigi di bawah. Itu tanda dia, dia sudah lama dia tanam di dalam ini pasu. Jadi, saya mau tukar dia punya pasu, agak besar sedikit lah. Jadi, jomlah kita menukar pasu si caladium. Yang sebelum ini video saya pigi membelinya di tamu. Jadi, di hari inilah dia aku punya raza, yaitu memindahkan dia punya apa? Pasu. Hei, iyalah, tukar pasu. So, tengok dia punya akar pun sudah berkeluaran. Kita kasih pecah-pecah dulu dia punya tanah di bawah ini. Okeylah kawan-kawan, begitu saja videoku pada kali ini. Terima kasih kerana menonton. Sampai jumpa di next video. Bye-bye.